pyaw ai shana rai u ga, nu wa hpung masha ni hte kalang bai hkrum tsup lu let, Karai Kasang mungga hta jawm n-gun la lu na re ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe ja ja shakawn ai. Dai na anhte jahkring mi jawm n-gun la lu na matu, Chyum laika langai hpe hti mayu ai. Galati ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 6, kaji 9 hpe hti mayu ai. Kaja ai amu galaw na, anhte n hkyi n sang nga ga, kaning rai nme law, anhte myit n yaw ga yang gaw, aten ladaw du jang, anhte dan la na ra ga ai. Ndai chyum ga hpe anhte jawm n-gun la ga, ngu na tsun mayu ai. Kaja ai magam bungli galaw na matu anhte myit n daw ga, kaja ai magam bungli galaw na matu anhte myit n-gun ta ting ga, ngu ai lam rai nga ai. Karai Kasang a Chyum laika hta anhte Karai Kasang lam hpe anhte yu ai shaloi, grau na shi ndai mungkan ga hpe hpan tawn da ai lam gaw, kaja ai magam bungli galaw lam re ai, ngu hpe adan aleng mu lu hku re. Dinghpawt Dinghpang laika daw kaba 1 kaw anhte hti wa ai shaloi, Karai Kasang gaw ndai mungkan ga hpe hpan tawn da, nga manga, tu matu, hkrum mahkrum mahkra hpe hpan tawn da, ngut ai hpang, shi hpang jahtum, shi ndai hpan da mungkan hpe yu na, nachying kaja nga ai, nga na tsun ai hpe mu lu hku re. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang gaw ndai mungkan ga hpe shabyin dat ai lam gaw, mai kaja lam, lani hte lani grau na law htam wa na, shi hpe chye ai ni mung rai rai, n chye ai ni mi rai rai, shi hpan da ai shinggyim masha ni gaw ndai mungkan hta kaja ai magam bungli hpe lani hte lani galaw na, ndai mungkan ga grau na ngwipyaw kabu gara lam byin wa na matu re ai, ngu hpe mu lu hku re. Dai majaw, dai ni Karai Kasang hpe kamsham ai, anhte shi a masha ni hku na mung, dai ni Karai Kasang anhte hpe jaw da ai atsam arai, ahkying aten, ahkaw ahkang, ahkang aya ni, sutgan ni, machye machyang ni mahkra hpe mung, anhte shani shagu mai kaja lam hta anhte galaw na matu rai nga ai, ngu na tsun mayu hku re. Ndai lam hpe anhte yu ai shaloi, shinggyim masha pyi sha n re, Karai Kasang hpan da ndai mungkan nan shani shagu kaja lam hpe anhte hpe madun dan nga ai, kasi madun nga ai hpe mu lu ai. Karai Kasang hpan da ai ndai shingra tara hpun kawa ni, nampu nampan ni, namsi namsaw hpun ni, dusat dumyeng ni, yawng hkra gaw shani shagu kaja ai bungli hpe madun nga hku re, galaw nga hku re. Shani shagu Karai Kasang hpan da ai jan shata shagan ni, anhte hpe nhtoi jaw nga ai, lam madun nga ai, anhte asak hkrung lu na matu, anhte ndai hkai nmai ni, namsi namsaw hpun ni, shani shagu anhte a matu lu na sha na hpe shabyin ya nga hku re. Dai hte maren, anhte myit pyaw simsa lam lu la na matu, nampu nampan ni shi aten hte shi hkrak rai na hpu tsawm na, dai ni ndai mungkan hpe kaja lam hpe shani shagu galaw nga hku re. Dai majaw, ndai Karai Kasang hpan da ai shingra tara hta yawng hkra gaw kaja magam bungli hpe shani shagu galaw nga hku re. Dai hpe anhte n mu ai zawn zawn, shanhte hpe hpa ahkyak n shatai ai zawn rai timung, ndai shingra tara ni gaw Karai Kasang mai kaja lam hpe shani shagu galaw nga ai. Dai majaw, Karai Kasang hkrang bum sumla rai nga anhte shinggyim masha ni gaw grau nna ndai mai kaja magam bungli ni hpe anhte galaw ra re, ngu na mu lu hku re. Yesu Hkristu a lam hpe yu shaloi mung, ndai dinghta mungkan hta shi sa asak hkrung ai ahkying aten mahkra gaw, mai kaja magam bungli, Karai Kasang myit ra ai lam hpe shani shagu galaw let, shi a sasana bungli hpe shi galaw gun hpai mat wa ai wa re ai, ngu hpe mu lu hku re. Dai majaw, dai ni Karai Kasang gaw anhte shinggyim masha ni hpe ahkaw ahkang jaw da hta, anhte hpe lata la lu na ahkaw ahkang jaw da hta i, kaja bungli galaw na matu, shing n rai yang, ndai kaja bungli hpe n galaw sha, n kaja lam hpe galaw na, hpa mung n galaw sha nga na kun ngu ai, lata la lam ni hpe jaw da hku re i. Dai majaw, dai ni Karai Kasang hpe chye chyang ai, Karai Kasang hpe kamsham ai anhte a matu gaw, kaning re ahkying aten rai timung, anhte kaja bungli hpe anhte galaw nan galaw ra na re, ngu hpe tsun mayu hku re. Ndai hpe hpa majaw tsun a ta nga yang, dai ni anhte nkau mi kaja magam bungli galaw na matu myit n-gun n lu ni nga na re. Makau grup yin hpe yu ai shaloi, n kaja lam ni law wa ai shaloi, kaja bungli galaw na n-gun n lu aten ni nga na re. Kaja bungli galaw na mahtai n pru ten ma nga na re. Anhte gade ram kaja lam hpe shakut shaja rai timung, kaja mahtai hpe n lu la wa ai shaloi, anhte kaja lam hpe n kam galaw na zawn re lam ni mung nga na re. Dai hte maren, kalang lang, anhte hku hkau ai, anhte tsawra ai, anhte a dum nta masha ni rai n rai na, manaw manang ni mung rai n rai na, anhte arau magam gun ai ni rai n rai na, anhte a kaja lam hpe n mu mada ya, anhte kaja lam galaw timung, masha ni hku na anhte hpe chye chyap ai ni, anhte a kaja lam hpe n mu mada, n chye na ai shaloi, anhte kaja magam bungli ni hpe galaw na matu myit daw de ni nga na re. Kaning re mi rai rai i, dai ni Karai Kasang gaw ndai mungkan hpe kaja ai mungkan byin shangun yu nga ai i, dai majaw anhte yak hkak ai lam, anhte makau grup yin hte anhte hpe myit lam dam shangun ai, anhte hpe n-gun daw shangun ai lam ni gade law nga rai timung, ndai Galati Chyum laika hta i kaja ai amu galaw na anhte n hkyi n sang nga ga, kaning rai nme law, anhte myit n yaw ga yang gaw, aten ladaw du jang, anhte dan la na ra ga ai, nga. Dai ni, anhte kaja magam bungli hpe myit n daw ai sha, n hkyi n sang rai na shakut ga i, dai shaloi gaw aten ladaw du wa ai shaloi, anhte gat hkai ai mai kaja lam ni hpe anhte hpe dan la lu na ten rai na re. Dai re ai majaw, anhte dai ni ndai kaja magam bungli hpe jahtum du hkra galaw lai wa sai rai nga, anhte Madu Yesu Hkristu hpe azi yu na anhte shakut ga, ngu na ma tsun yu hku re. Ndai Hebre laika daw kaba 12 kaji 1 hte 2 gaw, anhte yu yu shaloi hpa baw tsun da ta nga yang, ya ndai hte wa law la ai sakse ni gaw anhte hpe sumwi zawn wang kawan da mi ai majaw, anhte mung numdaw numdan re ai lit nlang hte hte kap loi la ai yubak hpe kau da nna, makam masham a npawt nhpang hte jahkum tsup ya ai wa Yesu hpe azi yu let, anhte gat na matu san da ai lam hpe shakut sharang rai gat shadu wa ga. Dai Madu gaw shi a man e ang wa ai kabu gara ai lam majaw kaya kahpa hkrum ai hpe hpa zawn n nawn ai sha, wudang lam hpe hkam nu ai rai nna, Karai Kasang a tingnyang hkra maga de wa dung nga sai. Ndai chyum ga hta Yesu Hkristu gaw ndai mungkan hta yubak mara ni hpe woi yen kau nna, ndai mungkan hta shi gat shadu ra ai mai kaja magam bungli hpe jahtum du hkra shi galaw let, Karai Kasang a hkra maga tingnyang hta i mai kaja lam mahkra hpe hkam la lu ai lam hpe tsun nga hku re i. Dai majaw, dai ni anhte a matu Yesu Hkristu gaw kasi tai ya nga ai, anhte a matu n-gun atsam shi jaw nga ai. Dai ni anhte makau grup yin hte anhte hpe myit daw shangun ai lam ni hpe yu na malai, ndai hpang jahtum mai kaja lam jahtum na lam hpe hkawm lai wa sai Yesu hpe azi yu ga. Yesu Hkristu ndai mungkan hta mai kaja asak hkrung lam hkawm sa ai shaloi, shi hpe dingbai dingna jaw ai, shi hpe sharu shatsang ai lam ni law law shi mungkan hta hkrum lai wa sai re. Jahtum tsun ga nga yang, ndai wudang lam, zingri zingrat hkrum ai, si hkrung si htan lam ni hpe mung shi lai di wa lam rai nga ai. Ning re yak hkak la lam ni hpe shi lai di ma wa lam mahkra gaw i, Karai Kasang shi hpe shatsam da ai, shi hpe shangun ai, shi hpe kam let, shi hpe lit jaw da lam ni hpe shi madat mara de jahtum du hkra shi hkawm lai wa lam rai nga ai. Dai re majaw, dai ni, kamsham ai anhte yawng mung, Karai Kasang anhte hpe ra sharawng ai, dai ni anhte makau grup yin hta n hkru n kaja lam ni law law nga na re. Rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe ga sadi jaw da nga ai. Ning re kata hta anhte mai kaja magam bungli ni hpe jahtum du hkra anhte galaw gun hpai sa wa ai shaloi, Yesu Hkristu anhte hpe shaman ya na re. Dai ni Karai Kasang ra sharawng ai, anhte a wuhpung wuhpawng, mungdaw mungdan ni byin tai wa lu na matu, anhte langai hkrai mai kaja magam bungli a matu n hkyi n sang re na matu na shakut sa wa ga, ngu na yawng hpe n-gun jaw mi hku re.